la presse gâtée parce que M. Simon a demandé Mounio pour le déplacer. Simon a dit. Déplacé pour qui bon? Voilà, comment Simon a parlé avec Osman. Ça va déboucher en le Voilà, nous voilà, nous connaissons. Alors, nous connaissons. Oui, nous là. Situation, c'est que il y a un commandant Simon qui vit Dimonio. Alors, c'est le message, bien entendu. Il vit Dimonio. Et il a mené 3 bus derrière pour mener dans l'école et qui ont même après pour aller mener l'opération dans ces quartiers. Donc, Mounio, mauvais coucou, il n'est pas d'accord. Il dit, pour amener qui bon? Pour amener dans l'école. Mais on va dire qui l'école. On va dire qui l'école. On va amener dans l'école. Mais dans la forme du que nous connaissons. Et dans ce débat, c'est la présence de protection civile qui compte faire coordination pour qu'ils aient un commandant Simon qui parle avec Mounio. Ce n'est pas le rôle de la police. Ce n'est pas le rôle de la police. La police qui peut l'accompagner. Protection civile au niveau des mairies ou bien le ministère de l'Intérieur qui peut venir prendre Mounio en charge. Ce n'est pas la police. Ce n'est pas la police. Il ne revient pas à la police. De prendre en charge ces personnes qui sont en danger. Il revient à la police d'assurer la sécurité de ces personnes, des quartiers. Mais ça qui est là, c'est pas ça qui est là. Et ça, c'est Mounio pas fait qu'on nous connaisse. Dans le moment où on a parlé là, nous connaissons, c'est que moun sa yo, citoyens sa yo, si femmes, acti moun, jeunes garçons, grand monde, eh bien, yo tabli tant yo devant local, ambassade américaine. Moun qui connaît ambassade là, c'est que c'est pas côté qu'on entre pour aller des visas, mais spécialement c'est presque en face. Alors c'est en face. Eh bien, c'est en face, et Capital Bank, en face, et Valéo Canez. Donc, c'est presque tout, capable de dire, en face, parking, ambassade américaine, qui loge toute machine, nous connaissons. Donc, maintenant, qu'on est à la sacrifice, c'est que moun sa yo même, yo dans 5 quartiers, yo sorti dans 5 quartiers, dans tabac. Là, dans quartier sa yo, Petit Bois, nous rappelons Petit Bois, côté, eh bien, yo t'a préparé coup d'état contre Jovenel Moïse, qui t'a malmené avec assassinat Jovenel Moïse. Jodi à la, moun sa yo, qui sorti en bas balle, plusieurs moun prennent balle, selon information, moun sa yo bail, qui fait que yo oublié courir, quitter Caillou. Côté yo te Caillou, yo quitte Caillou pour yo venir devant local ambassade américaine, selon eux même qui est censé américain qui est représenté dans la communauté internationale là comme un pays qui a appuyé Dr. Ariel Henry, qui a appuyé le pouvoir là, mais je dis à la moun sa yo, et dans on a parlé là, Bribal, m'attend de Bribal, nous connaissons, bon bay moun yo parler, parce que c'est eux même qui acteur dans moment là. Mes amis, je dis à la, nous devant local ambassade américaine depuis 3 jours. À qui sentiment nous venons devant l'ambassade là? Ça veut dire exactement. Bonjour, Maître Débat, bonjour tout le monde. Nous saluons nous connaissons nous saluons en pile. Parce qu'on fait un bon travail dans la société. Mais ça qui mène nous l'ambassade là. Nous avons 4 quartiers, nous avons 5 quartiers qui brillent là. Depuis un bon bout de temps, nous prenons un quartier nous en otage. Nous-mêmes, nous n'avons pas de bagage. Ça fait nous venons à l'ambassade là, nous venons de l'insécurité. Parce que la lumière, la courant, nous sommes obligés de venir là. Parce que nous connaissons l'ambassade américaine, l'ambassade qui est plus puissante dans le monde là. Et ça fait nous venir là. Je dis à là, nous avons 4 jours là. Parce que depuis dimanche là, depuis 11h du matin, balle commence à chanter. Tout minuit balle. Dans le matin, nous connaissons, nous avons levé en bien. Et même bagarre là, nous pas qu'à prendre la Dakar, nous bagarre, nous pas qu'à petit monde qui a besoin, qui des monde qui prend balle, nous pas qu'à petit monde là qui là. Nous venons nous demander secours. C'est pas combien de monde prend balle. On sait nous pas parler. Non, moi-même moi qu'à estimer qu'il y a 4 personnes qui prend balle. C'est un grand leader n'a salué Léo Fréchette Richard et directeur et
Fondation Saint-Luc, qui arrivé recevoir moun sa yo, c'est devant avec mes pales li levé, yon partenaire qui prend un balle dans tête et li recevoir yon dame qui recevoir 4 balles, ensuite qui recevoir 4 balles et avec tout yon partenaire yo tiré dans pied avec nous yon pendant dame nan y a pour avec dame nan qui recevoir 4 balles là. Bandi a balle dans poignette. Comment les bandits? C'est moun qui c'est jeune petit garçon qui habite dans la zone non bien? Non, l'autre nèg tant pour l'autre côté nèg pour vite l'homme yo mettez sous ta moun yo nèg te tani pour. Mais vite l'homme c'est nèg qui levé devant là. Vite l'homme levé devant là. C'est lui même qui a mes petits jeunes, petits garçons te capable zoklo oui. Si moun 12 13 ans oui il y a pas meilleur. Et qui ba aux âmes ça yo? C'est Américain qui baille. Américain qui baille. Parce que c'est une raison que nous venons devant l'ambassade. Parce que là, pour nous justice ensemble avec ça. Parce que nous venons de voyager, nous. Non. Parce que nous pas de voyager. Raison que nous pas de voyager. Nous pas de voyager. Bon, ça fait nous dehors. Tout cortège américain. Nous parce que nous sommes jeunes. Dans l'école, nous avons avenir. Moun qui est besoin de nous pas bien passer. Mais nous-mêmes, chaque monde a une opinion. Moi-même, pas choisi que je mal l'école, j'ai 26 ans. Pas un peu l'école pour moi, je voulais des parents, je voulais des familles, je voulais des sociétés. Je demande l'État américain, je demande l'État, j'ai une chance pour utile le pays. Pourquoi ça, c'est américain qui a demandé c'est ça? C'est pas de carré là. C'est Ariel. C'est Ariel qui a dirigé Ariel. Et c'est fait. Ce que j'ai déclaré sur le deuxième, même c'est Flavie Zélodé. Il a dit comme ça. Et l'autre groupe de sociaux, l'Amérique appartient aux Américains. Alors, si l'autre pays pas qu'à venir, on peut les garder la Russie qui choisit, veut aider nous, la Chine et l'Inde qui veut aider nous. Le tout croit aussi, l'Amérique appartient aux Américains. Aujourd'hui, là, nous avons un spécial là pour avec les Américains. N'a dit comme ça, à désarmer, gang ça, la plaie de l'Amérique. Parce que si nous sommes ça, donc ça, c'est États-Unis, ça. États-Unis, ça, dans des armes. Quand nous jeunes comme pour les armes, pour $10 000, pour $20 000 américains. Nous faisons $1 dans le pays. Tout le monde a 10, 15 ans. Tout le monde a 10, 15 ans. Les gros armes qui vendent 10, $15 000 américains, quand ils viennent comme là pour l'acheter. Est-ce que c'est pas l'État qui va aller? Est-ce que c'est pas l'État qui va aller? C'est un drapeau américain sous amis. Ça qui est drapeau américain? Oui, mais on va pas te la menace, on va pas te tourner à foutre. C'est nous-mêmes, c'est les États-Unis. Qui est encore? Nous-mêmes, nous ne pouvons pas pour voyager, pour des visas. Non, c'est côté Antotia, nous prenons la précision. Depuis avant, nous dans la rue, nous avons un policier qui a sécurisé nous pour entrer la caille. Pour qui ça, immédiatement, nous devons l'ambassade là, policier ça vient sécuriser l'ambassade là. Pour qui ça? Est-ce que c'est Américain qui gagne valeur nous-mêmes les autres? Nous pas nous des autres. C'est juste nous pas dormir la caille. Nous depuis avant, nous même pas rentrer la caille, même là. Pour qui ça, policier ça va choisir à sécuriser nous pour entrer la caille, nous pour dormir en paix? Pour que ça, l'ambassade américaine vient sécuriser? C'est parce que on est c'est Américain qui a payé, c'est Américain qui a acheté Zambaro, c'est Américain qui a payé tout problème qui vient dans le pays là. Moi, c'est ça pour nous gérer. Je ne vais pas ni manger, je ne vais pas partir. C'est la sécurité pour montrer là quand même vivre, parce que je suis moi-même. Moi, je parle avec madame là. Madame, moi, je suis là. Et je dis là, qui sont fait là? Madame, sorti pour insécurité qui la caille dans toute zone, non, qui sait que zone, non, nous ne pouvons pas arrêter la caille, nous. Nous n'avons pas de sécurité la caille, nous, parce que des armées qui prennent la rue, qui sait que nous avec des armes, nous ne pas comme ça. Zone Toutier, nous sortis du monnaie, Toutier, Tapal, sont celles zones dans le lieu. C'est une de fait de l'ambassade américaine là. Oui, c'est raison ça que fait nous là. Et voilà, nous connaissons, donc on va parler avec ce monde là. Demoiselle, comment est? Comment qui n'a joué? 14 ans. 14 ans. Qui ça, soit il fait là? Avec parents vin là? Oui. Ça passe même. Côté pour nous dormir, les gens qui de la caille nous. Nous côté pour nous dormir, les gens qui de la caille nous. Côté pour nous dormir? Oui. Les gars, empêchent. Côté de la zone, côté de la zone. Quelle zone sortie? Tu sais?
Depuis qu'il est là. Voilà. Et nous venons de l'eau pour nous servir, étant nous là. Mon ambassadeur va venir parler avec nous. Pas aucune autorité dans l'État qui parle avec nous. Pas aucune monde. Est-ce que mon ambassadeur va parler avec nous? Est-ce qu'il y a autorité dans la police, dans l'État? Mais c'est là, je veux quand même moi. Nous avons les camions, nous avons les machines. Dans quelle zone? Dans Dimone là, dans Dimone. Oui. Nous avons des débats balancés là. C'est coup de balle, sans arrêter. Je salue M. Louko à tout le staff, matin débat. Sans paquet de vestis là, depuis dimanche là, il y a un coup de balle, nous courir derrière là. Si nous là, nous ne pouvons pas nous bien, nous n'avons pas cette misère nous là. Pas demander. Le département d'État, pour prendre résolution rapide. Pour la sécurité Haïti. Ariel, comme mon groupe criminel, groupe terroriste, pour qu'il tire le pouvoir. Depuis que nous avons tous les jeunes là, c'est son méchant. Ça, Adé Michel, pourquoi voir ça pour faire quitter le pays? C'est un petit méchant, oui. Voilà. Donc voilà, nous connaissons. C'est comme ça la situation est là, dans tabac. Faut nous dire que la police présente, ils ont renforcé, la police vient renforcer la sécurité ambassade là, bien entendu. Est-ce que c'est sécurité citoyen la police vient assurer? Mais c'est pas ça, c'est pas le cas. Parce que côté moun yo sorti là, dans la zone côté yo sorti là, dans 5 quartiers qui yo sorti là, yo pas dans sécurité, c'est coup de balle. Tout à l'heure, là, pendant que je la forme, donc c'est coup de balle m'attendait. Donc la police, par le biais de Timo, Udmo, groupe d'intervention, eh bien, ils viennent assurer sécurité ambassade américaine. Alors, ce qui vient de droit, bien entendu, nous connaissons. Et à partir de la Convention de Vienne, et ces pays qui, côté ambassade là, il faut que le pays lui-même, il assure la sécurité ambassade là. Même là, nous connaissons nous-mêmes que gagner plusieurs soldats américains en ambassade là, avec résidence américaine qui sont boudou, ils ont gagné des soldats américains qui sont capables de goumer, qui ont fait un mois de goumer dans le moment où on a parlé là. Donc, il y a des soldats américains qui sont dans l'ambassade là, ok, qui sont capables de goumer pendant un mois avec quelques contingents groupes de nègres qui t'a vu attaquer l'ambassade là. Mais ce n'est pas le cas. Moun sa yo qui devant l'ambassade là, c'est des gens qui pacifiques nous désir, yo pacifique on ne peut plus, que moun sa yo a cherché côté pour jouer une sécurité, yo pas gagné aucun monde dans l'état qui vient parler avec yo, pas gagné monde dans niveau ambassade là qui vient parler avec yo, mais yo là, yo dit yo même, yo déclaré, yo pas sous voyager, yo pas besoin de partir, yo pas passeport qui n'en met yo vient là seulement, y a réclamé sécurité. Pour qui ça vient devant l'ambassade là? Yo vient devant l'ambassade là parce que l'ambassade américaine qui gagne les États-Unis dans la communauté internationale là, dans le groupe cap appuyer, cap supporter le pouvoir en place et que yo même là, yo estimé que yo pas en sécurité et que jodi à la gouvernement pas fait ce que de droit, que jodi à la la police pas à sécuriser yo dans la zone côté sorti là, yo déclaré, yo pas retiré quoi là, tout autant que la police pas déployé dans ces quartiers ça yo, côté yo même yo en danger, on ne peut plus, yo pose des questions. Pour qui ça la police pas aller dans ces quartiers? Pour qui ça la police pas aller dans ces quartiers? Oui, donc pour qui ça la police pas aller dans ces quartiers? Donc c'est le cas de le dire, nous connaissons. Moun sa yo décidé pour planter piquet yo et on dit yo pas déplacer, quitter devant local ambassade américaine. Donc on nous dit que moun yo très pacifique. Moun yo très pacifique. Pas de personne qui parle avec eux dans l'ambassade là, pas de moun la mairie, tabac qui parle avec eux tout. Comment? Ça dit quoi? Pas de personne dans l'ambassade là qui parle avec eux, pas de aucun monde dans l'ambassade qui parle avec eux, pas de aucun monde dans niveau la mairie. La mairie tabac qui parle avec eux, pas de aucun monde dans niveau l'État et on nous dit ministère de l'Intérieur nous connaît qui chargé pour question de protection civile pas de aucun monde, aucune instance. Mais on a parlé là. Seule instance qui est présente là, c'est celle la police nationale par le biais de Simon de Hidmo, ok, qui là, qui établit tête là pour sécuriser l'ambassade là, ce que nous avons estimé que. Donc, moi, il faut lever le là,